Khulumkha, joto ang bai kwrwng tongnai chini Tripura hani Tiprasa rokno puila swkang sarwi kaham. Ang hai hai nirok bai ma nukjakmani hinkhe nwng kok khe hai si chini Tripura ha o twma wng tong jotono sai mano. Tiprasano rang puisa bai bande sinai, tok pung bai bande lai sinai, Tiprasa bai Tiprasa bulai rw sinai. Nok hor lai sinai, nok swbai lai sinai, bo swbani chalu Montri Bikas ni. Srai srai no ang sanai hai si. Jotono sai mankha na. Chini Tripura hani news, YouTuber kotor kotor ni thani Bikas ni react khaijakma rokno jotono sai mankha na. Rang bai Tiprasano bandewi Tiprasa bai Tiprasa bulai rw sinai. Haini mangwi phaidi chini dopha Tiprasa rok. Chwng rang puisa bai mwthangjak liya. Tok pun bai chwng mwthangjak liya. Bo lama bo chwng hinkhe chanai. Bo swbani loge hinkhe chwng samung chanai. Uansugwi nirok nai nai baidi chini Tripura ha ni Tiprasa rok. Bubagra chini bangwi fight khaiwi montri khainai rok, MLA khainai rok leno Tiprasa bai Tiprasa no danga phanang sinai. Oino dopha bai wanjwi rok bai bileno thaiksa eksa wngrak laiya. Montri wng tong phano, MLA wng tong phano Tiprasa bai Tiprasa no giyan haya da sinai. Labar bagan hor lai sinai, bano bithir lai sinai. Naidi, chini Tiprasa rok tabuk phano banejak tongmani nirok siya kho. Chwng kwdwngma bosor romwi no chwng thokai phaijak kha, banejak kha politics bai. Do taksi chwng 31% wngkha na. Tei 2, 3, 4 bosor phoro khe Tiprasani mwkhang nuknai de nirok. Chwng kha ma kha si sinai, chwng kha baksa mang sinai, chwng thansa mang sinai. Phaibai di. Rang puisa no hamjagwi tok puno ta hamjak bai di. Chini dopha, nini dopha thwi tongmano nirok nukya de, nirok siya de. Sal phaio lama kasoi butharjago, tokjago, rape khaijago, gari bai lukhlai raijago. Thung politics. Haiba si chini dopha Tiprasa rok. Rang khoksa khoknwi 10,000, 20,000 no lob wngwi Tiprasa no budi, ma buile ha. Tiprasa ni nok horoi di, nok horoi ma tongo. Uansuk bai di chini Tiprasa public rok. Chwng koi din hai khe tong thangnai? Nwng ang sido kosto mosto phano o chini Tripura ha o tong thang sini. Nini bwsa, nini busu bo jaga tong thangnai. Botorno kaisa uansuk nai bai di. O chini Tiprasa dopha rok. Tabuk nai di. Kongthai kolok ni area o general o nai di. Bwswkno develop wng thangjak. Chini Tiprasa area o kheno hospital kaisa de to jotono sai mano. School kaham de to, college de to, jotono college kotor kotor thung borokni area o mangno. Lekha pore laimani bo Agartala thangwi ma pore lai sinai. Agartala lekha pore mani jaga bo borokni borok bai rape khaiwi butharjago, toktharjago, lama kasowi bui hojago, justice sanlaibo justice maliya. Hai phano chini Tiprasa rok tak phano uansugwi na rwngbaiya. Haini bagwi phaibai sidi chwng. Bubagra no kaisa ta nai di, chini Sir Ranjit no kaisa ta nai di. Joto chwng Tiprasa 19 dopha chwng thansa khe chwng yapri sekha. Chwng hinba tani successful wngyang nai. Chini manthai tani maya khanai. Nwng ang khasiyani bagwino oino dopha rok chwngno tola khe tikhlaiwi kok sawi sak nangliya. Khoktwi musujak kha. Tiprasa bai Tiprasa se tabuk le nanglai sinai, bulai sinai. Yapha khoroi mwnwijak tongmani sibai liya. rang puisani bagwi. ADC hapango tei saka borok, borokno vote kwplai nai phu, vote pass khainai phu, Bihar ni hai khe khainai phu. Saimankha na Bihar o vote khokjakmani? Chini Tiprasa rok ta bande jak bai sidi. Nwng ang si do kosto mosto tong thanglai mani. Nini bwsa bwtwi ni somoi o khe Tiprasa ni dopha ni mwkhang nuknai de nwng? Nukya. Kosto mosto tak se chwng bolongo nok tang tonglaio. Current kwrwi phano, luka bai phano chwng hasuk tola o ma tongjak laio. Aphuru khe chwng hasuk tola o san kwrwi wngnai. Sal phaibo burung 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 yang nani phai tongo. Botorok no ble nuk bai liya. O montri, o MLA hwnjaknai rok. Dopha bai dopha khikrok yogwi, hor rogwi, bahai khe buthar mano, bahai khe danga khai mano. Dophani bagwi borok thaisa mani kok sama. BJP khaiwi, montri mawi, MLA mawi, dophani bagwi nok thaisa mani kok sarak. Norokno se swng muchungo ang. Dophani bagwi kok sakhe, montri ni rokhlai rohorjaknai, MLA ni yakar rohorjaknai, hani bagwi dophani bagwi thaisa mani fight khai maya. Bubagra bleno chini dophani bagwi, Tiprasani bagwi mwktwi phrwi phrwi khe samung khaiwi, dophano bahai khe mwthang mano, kok chabwi, kawi, ogo mai kwrwi, Tiprasani bagwi prochar khaiwi. O montri MLA rok bleno rang puisa bai Tiprasa bai Tiprasano bulai rwsinai. Doya khe besi ang kok saliya, joto nwng Tiprasa chini dopha rok chwng ma kha silai sinai. Nini ani hwnwi chwng wngliya. Chwng o Tiprasa dophani mwkhang nukya wngnai ha. Hani bagwi chwng joto miliwi chwng thansa khe chwng thusa khe risum hai thusa khe ma tonglainai. Phaidi khe ani kokrok chai suya tongkhe norok nakarna hiye asa khaibo, ba chamani tong khe norok ano teibo support khai tongdi. Jotono hor kaham, ani kokno oro mwthak kha. Hambai.